İyi misin? Yaralanmadın değil mi Aqua? Dam konseri iptal olur mu merak ediyorum. Herkes için çok özür dilerim. Orada ne oluyor? Gelme Ruby. Ruby, anaokulu etkinliğindeki dans gösterin harikaydı. Aqua, aktör olacak mısın sen? Büyüdüğünüzde nasıl yetişkinler olacaksınız merak ediyorum. İkinizin de büyüdüğünü görmek için burada olmak istiyorum. Size bunu söylemeliyim. Ruby, Aqua, sizi seviyorum. Özür dilerim, bu kadar geç olmamalıydı. Kelimelerim kesinlikle yalan değil. Ay,